Gari sigana aratani pangyan. Salan saljabat sengara gariko re ada uru de. Bang, iPhone ra·bana, jikba. Rimchaksoa sakantikon ia gital vlogs-ona, na·simang ia thumbnail-o nikbaenganok, mai ia vlogs-o maini gimin ka·engachim. Angni mande angna phone gital ra·bana da·alde, aro na·simangna mesokatna, mai phone. First-gipa ia video-ko nirangchengbo. Grapinga? Ja, angni kam ka·ako disturb ka·engana. Gira. Arak ni, ukri han de, tadi mai. Surprise. Mai surprise. Nama sija, mija, kada chumba. Masuk. Golf lah. Sokba so. Mai ong·en sei. Ang maiko kata. Juta donga. Chola donga. Da·osa chiwatenga. Da·osa chiwatenga ba. Kai dong, da·osa mo kai bara. Ang da·osa kumat kai. Taran! Da. Open box da·sio, oh, we, kuli donaigen, delivery. Ma da, da, da. Checking-na gita. Da long da sungon ba 18 sa sung ba tarik. 16. We, singino sokba. Bang, iPhone ra·bana, jikba. Nona, iba bo, nina. Iba, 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 iba. Iba, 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 iba. Iba, iba. Hai, nina, nina, iba. Nah. Bapre, silmanchara. Kaisa hai? Silabira. Na, gitchaming apsane ma? Apsane ya, gitchaming. Ani phone apsane ba? Bapre. Rani ba ni panakana. Irai. Irai, ra·mini buta. Irangko nare galat ne, galat no ojokai. Charger dongkuya ba. Irangko kal·bo ande hilikka, irangko kal·bo. बे तेरे उम्र नहीं हुआ रे, phone kal·akna. Oh, iadi galaya. Silbatamu, ang phone bati. Ang phone di silbatabe. Hai, change. Change. Nang·ni gitcham hade. Dakoba nasa, iko anga jakkalaigen, na iko jakkalaibo, mamungja. Nangja, nang·ni phone ra·ba haba, nang na haba. Noro, na jakkana sika ong·ode iako. Ang phone ba namengchim de gitchaman. Ian. Ia koma. Pala tong·a kande kora. Ha? Pala tong·a. Ai, ai, ang kam ka·gipako na dis de pinjok. Ye, ye. Ko dama siap ai dona. Kum som damna pala tukau ai anga. Kum som damna ma. Ang ripe ana meba mija niko sangrorok ngia phone nang phone-ko palgen ma nimna. Bina pala tai gino kiti. Ai. Ai, jakkalaigenok. iPhone. Ian first time life-o iPhone jakkalchenggipa. Tangka dongja, jakkalnaba skangana da·ode alamala. Ong·sa gong·gni chimongemna iPhone ra·pajok. Mitelane. Koba, iPhone. Welcome, welcome. iPhone ra·na nina. Hai, ko setup ka·chin. Mija October-ni 10 tarikma bataba tariko Flipkart-o nakli biggest sale ong·engachim, discount ong·engachim. Uno bia aganengachim phone gital ra·nokma nangnaba nimna. Angade expect-an ka·ja, andita mai ong·a, mai ong·a. Aro nono expect-an ka·ja, chinga. Da·alde. Ian first time angni life-o iPhone jakkale nichenggipa, ian atchiaoni da·osa iPhone-ko jakkale nienga. Aro ian bilongen angnade kusini sal ong·a. Maina nakpile phone damrakgiparangko jakkale nikujan. Aro jikgipaba nama, ta·ding. Nama on·jok. Gimikan dakba jikgipako man·china namgipako. Off. Au, da dakni·joka, namgipako, ano. Oe mo, gimikan gen kusi ong·a, jikgipaba ka·saode, nokoba kusini gapma, uasan mo. Da·o chinga ong·katangna nanggnok, da·ode phone gital ra·bajokon mo, phone gitalniko da·o tempered glass tekna nanggnok, unoni cover ra·na nanggnok, unikode. Ina chargers-ko ra·na nanggen. Aro box-oba da·si da·si aganna gualaha, da·side ade kusi ong·emina nigen, nawang changpila, mikronon mikchi gaplangpiljok, phone gital man·ani gimin. Aro inode chargers-kode man·ja, charger-kosan man·e, na·song bebe ra·janaba donga. Da·ode gimin iPhone jakkalgipa rasok anga ma·sia, dakoba an·tangde first time ian. Na·simang saobarangni nigiparangde iPhone jakkalen bag pilenaba donga, indiba an·tangde ian first time ong·ani gimin dakpile kusi ong·a aro. Iaode ianode, ian nibo ian charger bon·e ne, phone ming, aro iasan donga ian ning·aode. Ian chargers-kode dongja, ia chargers-kode maiki charge ka·onok anga baijajok. Da·ode ia chargers-ko nade dingtangko brena nanggenakon. Ia dingtangko brena uba dam raka, 1800 ma, 1500 dakakon. Ue, 1500 bata berapa? Ang manede mija, midade mija, o anga iPhone ra·e on·jok, dakoba an·tangba jakkalna somai man·ja bini iPhone-kode. Basakoba nike video-rangko nirua, una gride mamung an·tangde jakkala dongja mainoba an·tangni phone-on busy ong·aia, an·tangni kamon uni a·selo. Jeba ong·bo, da·o cha ringeming ong·katangonok dokanchi, na·simangde mesokna. Gari sugalna aratgipani kam. Jok gari sugalna aratani kam ian. Salan saljaba an·sengara garikora ada ururude. Uni a·selo aro ba bangbang ose dunia cover ka·na gualaha de. Aro phone cover nina kaya, niko dongama dongjama. Donga ong·ode ra·gen, dongja ong·ode, dokanchiko nitaignok. लॉगिन कर सकते हैं ना? ये वाला 800 आएगा। ये दूसरा मॉडल है। Da·o ia dokaniko cover niachim dongja, uni ja·mano da·o ia chipak, Basista Charial chipak re·angskagen. Walani gimin misa garia mangkala, salode ong·kajasim. Cover-an silsilako man·ja aroba tempered glass-ba dongja. Basistaona sokaha aro kosakchipako chipako da·o mobile cover nina kaya, inon bewalde. Doka donga ge·sa ge·gni ma·sigipa namkalgiparang uniko nina. Indegen waljolaiha habi jabi kam ka·emina aro gari bang·a traffic wa·sujok. Erangoba dongma dongjama ma·sija, dakoba. Uchiba joljol nia idino. Ai, urangoba donga. Ia, mai machim mena ikora? Gualpiljok. Ia building-ko maiba ke mangachim de gualpiljok de. Tangko gisiko agana nangaignok. Ian Basista. Sulsa bano. Irango dongmung jeme irangora. Iano? Nini bona. Dokan ge·gittam ge·bri ong·pilenga, sandie man·an man·jaenga cover namako. Aro cover ting namgipa dongja. Gittamara dokan chipaka. Bajar re·angakoba, bongkatangakoba na·simangna mesokatna name man·ja, nono donganigimin man·dikaha, untisa video ka·na aro ta·rake chinga walahanigimin ta·rake bajarrang koros ka·na nangaijok, ta·rake mobile tempered glass cover-rangko ra·na nangaiha. Da·ode sokbapilaha nokona, aro da·o bibijak song·emina tikse mi cha·e ringeming tuaignok. Mai ong·a? Mai ong·a? Mai ong·a? Bera ang mingsa rona ma dakai aro da·ode. Maya, maya sanme? Na chrokna mena ba? Sanme na·songna chroke mesokatna me da·o re·baenggipa video-rangone bere film kal·gen me sanching. Indikimna chroke mesokatgenna da·o ong·ja. Da·o re·baenggipa salomo. Sane. Na momo cha·na, na di cha·ra na ya di. Da·o bijak songna mia, bijak songna tariengjok. Bijakko wak ra·ba, wakming ta·a songna mia, wakming ta·a songgen. Nonde sanmede wak cha·jana, bide bini bijak toman cha·jok, alu kapa. Toman cha·e nika. Indiba maian ong·aha, chinga Guwahatio songni cha·ade songni songtangni mi bijak songa gita ong·ja, songo bijak songgiparangni dingtangaia, an·ching songo dingtangaia. Na·kam dingtanga, alurang bondisa dingtanga. Cha·na. Bangni. Tojarang dam mani gimin. Kola tison dukana bau, betul. Sultuma. Sulta. Sulta? Oh. Bijap songan rotgende, da·osa be·en sualengasokkona, uni gimin ia vlogs-kode inon bon·a dena, mitela sakantikon ia vlogs-ko nianganina. Aro nang·koba mitela iPhone on·anina angna. Dingtangmancha.